Çocukluk anılarından bahsetsene. Tadı çok güzel. Merhaba arkadaşlar, ben Faruk. Bugün arkadaşlar babamla beraber mukbang videosu çekmeyi planladık. Bugün kadayıf yiyeceğiz babamla beraber. Muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz. Aramızda böyle hayat muhabbetleri, sohbetleri yapacağız. Aramızda ne geçiyorsa onu konuşacağız. Umarım keyifli bir an geçirirsiniz. Baba ne yapıyorsun? Sağ ol oğlum, sen nasılsın? İyi. Bugün kadayıf yiyeceğiz. Bugün fıstıklı kadayıf var. Her zamanki gibi kışkırtma yapmıyorum biliyorsun. Yok yani ara sıra da olmasın. Bugün artık ödülümüzü yiyeceğiz. Aynen. Kadayıf ödülü. Yani çok güzel, evet. Gerçekten bu fıstıklı kadayıf çok şahane gözüküyor. Gördüğünüz gibi şöyle hafif böyle bir kameraya şöyle bir yaklaştırayım. Yani gördüğünüz gibi muazzam. Çok da güzel bir fıstıklı kadayıf. Şerbeti olsun, görünüşü olsun. İnşallah tadı da güzeldir. Aynen. Şahane gözüküyor. Değil mi Faruk? Aynen. Yani çok güzel. Bir yemeğe başlayalım. Şöyle bakalım nasılmış. Evet, suyumuz da bu arada geldi. Teşekkür ederim. Ama çocukluk anılarından bahsetsene. Tadı çok güzel. Çocukluk anılarından bahsetsene. Vallahi çocukluk anılarım şöyle. Bizim zamanımızda ben aşağı yukarı 4 sene 46 yaşındayım. 3 yaşından beri Karagümrük'te oturmaktayım. Fatih Karagümrük'te oturuyorum. Karagümrük'teyim. Doğma büyüme diyebiliriz yani. Bizim zamanımızda eskiden bu Karagümrük'te Cafer vardı. Bu Tatlıcı Cafer vardı. Hı. O Tatlıcı Cafer'in çok meşhurdu. Revanesi çok meşhurdu. Revanesi var. Revaneci Cafer derlerdi ona. He. Revani. O 7'de 70'e herkes giderdi. Oradan revani yerdi. İsteyen revanisini orada yerdi. Muhallebi yapardı. Revani yapardı. İsteyen oraya isteyen de paket yapıp alıp evine götürürdü. Allah Allah. Onun karşılığında eskiden Atari salonları vardı. Biz Atari salonuna giderdik. Evet. Revanimizi yerdik. Ondan sonra Atari salonunda böyle jetonluydu böyle. Evet. Jetonu atardık böyle. Giderdik orada oynardık. Atari oynardık. Bizim zamanımızda internet yok. Bizim zamanımızda cep telefonu yok. Öyle şeyler yoktu bizim zamanımızda. Değil mi? Tamam. Bizim zamanımızda Atari vardı. Top mahalleler arası top oynardık. Misket oynardık. Yakar top oynardık. Evet. Efendime söyleyeyim, körebe oyunu oynardık. Evet. Efendime söyleyeyim, çivi oyunu oynardık böyle, çivi oyunu. Ne bileyim, bizim zamanımızdaki şimdiki gibi değil. Gerçekten o zamanın çocukluğu bambaşkaydı. O zamanın çocukluğu, gazoz kapağı oynardık. Evet. Kibrit kutuları yok mu? Onlardan böyle keserdik böyle atar birbirimize yapardık. Oynardık. Tabii. Yani bizim zamanımızda çocukluğumuz gerçekten o zaman var ya, gerçekten çok güzeldi. Ben de baba çocukken taso çok oynardım ya, taso. Hı. Böyle kazanmak için elimizden geleni yapıyorduk. Evet. Bir de Beyblade vardı. Beyblade oynuyorduk. Olarak da bakkaldan Biliyor musun ne kadar güzel? Bakkaldan da o un mu işte, un helvası mı, ona benzer bir şey vardı, böyle unlu bir şey. Hı. Onu alabilmek için böyle cebimdeki bütün kuruşumu harcardım yani. Aynen. Yani çocukluk zamanımız güzel. Bakkalcı Celal abi vardı, çok iyiydi. Bazen para almıyordu, borç yapıyordu bize. Bize misket alıyordu. Bakkalda ne kadar misket varsa yoksa hepsini alıyorduk adamdan. Gerçekten Çok güzel oluyordu. Gerçekten Celal abi çok iyi bir esnaftı. Hile harda bilmez, hile bilmez. Gerçekten çok iyi bir insan, esnaftı. Bence de öyle. Bir şey alırdı 1 liraya. 1 liraya aldığı şeyi 10 kuruş koyardı üzerine kar. Değil mi? Tabii. Her türlü şey var ya, her türlü
insan var ya. Hı? Kimisi iyi, kimisi kötü. Yani ayırt edebilmek çok zor. Bu arada tatlının yanında susuz olmaz. Kesin su olacak. Yoksa insan yanar. Aslında tatlının yanında su içmek pek sağlıklı değilmiş. Yok. Kim diyor onu? Doktorlar. Yok yavrum. Öyle bir şey yok. Ne doktoru? Su olmadan olur mu ya? Her seferinde beni kışkırtıyorsun. Beni kışkırtıyorsun. Geçen gün işte hani bu şey mesela şey vardı ya, yapmıştık ya video. Neydi o? Lollipop mu? Bak. He, lollipop. Bu da aslındaki şey. Videolar diyorum. Beni uykuda yakaladın. Dünkü videoyu mu? Hı. Aynen. Dün çay akşam benim mübarek çay may bilmem ne acayip. Ben bir adam sanki beni rüyada zannettim kendimi. Oğlum her seferinde beni zayıf yerlerinde yakalamaya mecbur musun sen? Niye beni zayıf yerlerinde yakalıyorsun? Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Niye beni öyle kötü yerlerden yakalıyorsun? İyi akşam ben sana dalmadım. İdare et beni ya. Yani. Anladın mı yani? Allah kulağı halim çok ters senin. İyi bir şey demedim. Gene gayet sakin yavrandın değil mi sen? Faruk yani böyle kıskısır beni. Zayıf noktalarımı bilir. Sürekli böyle kıskısır beni ama bu sefer hayret. Baba gençken nerede çalışıyordun? 20'li yaşlarında. 20'li yaşlarda kahvede çalışıyordum. Kahvede Nizam Babam diye bir kahvesi vardı Karagümrük'te. He. Rahmetli Nizam Baba Samsunlu. Onlarla çalışıyordum. Lokantalarda çalıştım. Kahvelerde çalışıyordum. Evet. Öyle yani. Hakan sineması var eski. Hakan sinemasında çalıştım. Oo. Aynen Hakan sinemasında çalıştım. İşte öyle. Ömrümüz öyle geçti işte. Bayağı yerde çalışmışsın. O kadar güzel ki, o kadar fıstık dolu ki bu kadayıf. İnsanı kesiyor biliyor musun? Yiyemiyorsun biliyor musun? Evet. O kadar ki yani maşallah. Beni kesti vallahi. Kesinlikle malzemesi bol. Ben fazla yiyemeyeceğim. Anca bu kadar. Beni kesti vallahi. Beni kesti. Gerçekten kesti beni. İşte öyle. Çocukluğum öyle geçti. Benim yaşlarımda ne yapıyordun baba 26-27 yaşlarımda? Hayır. Çalışmaya devam. Aynı işte. Belediyede çalıştım. Belediyeye girdim işte. Belediyede çalıştım. Ha. Şimdi belediyede çalıştım. Belediye içinde çalıştım. Hı. Hala şu anda yine çalışıyorum belediyede. Evet. İsmini vermiyorum. İşte bir İstanbul'un bir belediyesinde çalışıyorum. Yani bu. Bir zamanımızda ben de küçükken çok misket oynuyordum misket. Acayip şekilde. Aynen. Küçükken misket ben de çok oynuyordum. misket oynadım. Ben de çok oynadım. Misket çocuklar hani kazanırken bir şey değil ama kaybedince çocuklar ağlıyordu. Yok Evet. misketimi ver, yok misketimi ver. Vermiyordum. Bu sefer merhamete geliyordum. Dayanamıyordum. Yani diyordum boş ver vereyim. Şimdi çocuk haklı ya işte. İnan ki bir zamanlar var ya, bu ne ki bunu bile bulamazdık. Bir zamanlar öyle şey ki ekmeğimiz olurdu, zeytinimiz vardı, zeytinimiz olmazdı, peynirimiz vardı, şekerimiz olmazdı, şu olurdu. Yani hep böyle hayat hep böyle şeylerle böyle geçerdi. Sana oğluma söyleyeyim yani böyle bir şey vardı, bir şey yoktu. Gene de şükür. Kuru ekmek de yeseydik yine halimize şükür ediyorduk. Evet. O zaman da kuru ekmeğimizi dahil yeseydik biz gene de Rabbimize hamd ederdik yani buluyorduk, zeytin buluyorduk. Zeytini bulsak ne mutlu bize, bizden parçası yok. Değil mi? Hele bir de yanında çay varsa, sabah kahvaltısında bir de bir parça da beyaz peynir varsa işte o gün bizim günümüzdü. Değil mi? Tabii o zamandan nerede? Anladın mı? Eskiler bayağı bir çekmiş ya. Yani biz çok çektik yani biz. Harbi yani. Ben kara lastik bile giydim. O Samsun hani kara lastik ayakkabısı yok mu? Kara lastik. Kara lastik derlerdi ona. Onu bile giydim ben. Ayakkabım yoktu. Kara lastik giyiyordum ben. Vay be. Tabii ben kara lastik bile giydim yani.
nostalji. Hiç unutmam, o yolun ortasında böyle telli otobüsler gider. Böyle boynuzlu otobüsler giderdi. Boynuzlu otobüslere bindim ben. O otobüste boynuzu bazen yerinde, boynuz yerinde çıkıyordu. Şoför çıkardı üstte, onu tak yine takardı oraya. Otobüs tekrar yoluna devam eder. Ben de Eski Leylandlar, Bussünkler. he, Ben o zaman oralardan gelmeyeyim ben. O boynuzlu otobüsler, nostaljik tramvaylar. Hepsine bindim ben onların. Ben de 99'da baba ilkokula gittiğim zaman Evet. siyah önlük giydim. Siyah örnek benim zamanımda da Çok, vardı. çok Su vereyim güzel. mi? Çok güzel ana. Yok ben içmiyorum. Sen içersen iç. Yok mu? Yeter. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ayağına sağlık. Evet. Eline Afiyet sağlık. olsun. Kesene bereket. Evet. Çok güzel bir tatlı getirmişsin. Gerçekten kesti yani. İnsan yani fazla yiyemiyor çünkü içi dolu fıstık. Aynen öyle. Allah razı olsun. Ben de bayağı yedim kesildim arkadaşlar. Yani muhabbetimiz bu kadardı. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Mukbang ilk videomuz İlk mukbang. video, bizi seyrettiğiniz için, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kalın sağlıcakla, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Saygılar. Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna kadar geldik. İlk bir mukbang videomuzdu. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bunun gibi video gelmesini istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.